Ba ipon na dje wori woll iwa moro al ge puno. Alla ye porapora na er nam pinde ne dje ke ta nadjinj. Na er puno we djill ge, ye nomane al urup dji. Ba na kandja kaima dje ye aundo, na er puno ge, ye wopake moye dje pille puno. Na er napill dal, ye pak to aunda una nawonda. Ba na er pill dal, na dje wornaka, une ye moi al wonda. Une wo makimb una moye al kandja dje aundaka, ga pillpol tane. Singare ke me ge ne, singare wopake me ge ne, God nono kot ye aunda ge pillpol tane. Singare ke me we djindo ge, ga na boll pillgi nadjinj pille djindo. Singare wopake me we djindo ge, na er nena moro al punaka ye na nakanne pille djindo. God una kot ye aunda me ge embe paro. Makimb una kantau yendo iwa ge God dji pora dji, une er wamo al punda. Na kandja merke ye dje auno dje pro ba, ipon ye pille ine kune nayendo. Ba God Murble kandja kaima djindo una ge, une wo ombine dje aundaka, ye kandja kaima porapora kankune yene. Une wo kandja djinda ge yene nomane paro mal nadjinda. God kandja dji pi ge wo djinda. Wal are wonda mal, une kandja embe dje ye aunda. Na kandja dje une auno mal, une kandja ge dje ye aunda. Djindaka na kandjina kerman panda. Na kandja dje ye aunaka, une pille ye dje aunda we djindo ge, na Nena wal porapora yero ge na wal moro pille djindo. Una ellne tukne ke paro ge alla are arngan yenda. Ege rugita er wopundaka, ye na nakanne ba, are ege rugita wopundaka, ye alla kanne we dji. Djika kogoye una pende yenekne kandja dje embe dji, ege tugita wo er pundaka, ye na nakanne ba, are ege tugita er wopundaka, ye alla kanne we djindo ge, namba mal yei pille djindo. Alla na er Nena moro al puno we djindo ge, namba mal yei pille djindo. Ege tugita wo er punda we djindo ge, me namba mal paro. Une kandja me embe mal djindo ge no pillpol natonmon we dji. Kogoye una kandja dje pupin dje molmaka, Jisas kane embe dji, ege tugita er wopundaka, ye na alla kanne we djill ge, ye na dje pupin dje yenj mo? Na kandja kaima dje ye aundo, ye kimb kallngane yene ba, makimb una wo pille moye. Ye ellne tukne ke yenda ba, are arngan yenda moye. Ana womba kuyo dje yenda ge, gakle nimbill yenda ba, womba kuyaka, gakle nimbill yei ge napiya. Womba ta makimb al moi dje kane wo piya. Embe mal ge, ipon ye ellne tukne ke yendo ba, are na wo ye kanno kune ge, ye wo piye. Ye wo piyeke, una kamblo kal worbon dje yene ge kune nayenda. Ye na alla kanne kune ge, ye na moro al wal imbon dje nayene, man. Na kandja kaima dje ye aundo. Ye na kandjina al na Nena kamang yei dal, wal porapora ye djine mal une ye aunda. Asa ye kamang embe nayei ba, ipon na kandjina al kamang ime. Embe yei dal, ye wal djine mal aundaka, ye ellne tukne arngan yenda. Makimb wal yembe pai ge Jisas kamblo kal wori. Jisas embe dji, na kandja dje ye aundo ge, kandja buko eri djindo ba, are na kandja buko nadjino. Na Nena moro mal dje pene wornaka ye piye. Kune ge, ye na kandjina al kamang yene. Na ye pille Nena kamang ye nauno, man, na Nena yene ye wopake kando. Ye na wopake kaninj, God na kaima dje wori woll ge, ye pillgi dji pille, une ye wopake kando. Na Nena na dje wori makimb al woll, alla ipon na makimb al kere er ye Nena moro al puno we dji. Djika kogoye una embe dji, aya, ipon ni kandja dje pene worden, kandja buko ta nadjinden. Ni wal porapora kankune yenden mal ge, ipon no kankune yenmon. Una ni boll kandja dje piye kune nayendo. Ge pille no kanmon, God ni dje wori won we dji. Djimaka Jisas embe dji, ye ipon pillgi djinj mo? Ege ta yenda we djill ge ipon yero. Una wo ye to worneke ye er dumene al er djelldjell po kerne. Na nam moyo ba na nam kaima namoyo, Nena na boll moya. Na kandja ipon djindo ge, ye na we dje piyeke, ye ellne tukne arngan yenda dje pille djindo. Ye makimb al moye ge imb kake moye ba kand nagoye. Makimb wal yembe pai ge, na kamblo kal woro kerell we dji.